Halo, selamat berjumpa kembali dalam rancangan YouTube Kesehatan saya. Terima kasih kepada semua yang setia menonton dan terima kasih kepada yang sudah subscribe. Hari ini saya akan bercerita tentang 10 cara untuk mengekalkan daya tahan badan yang kuat, untuk sentiasa kita sehat, untuk sentiasa kita ampuh melawan penyakit-penyakit, dan juga cara untuk kita mengurangkan penyakit radang di dalam badan. 10 cara ini sudah saya post di dalam Facebook saya sebelum ini dalam bentuk tulisan. Kali ini saya akan sampaikan dalam bentuk video. Karena ada orang yang suka membaca tulisan, tetapi ada juga orang yang lebih suka menonton dan mendengar video. Yang pertama, amalkan pemakanan yang sehat. Apakah pemakanan yang sehat ini? Usahakan supaya semua makanan minuman kita adalah semula jadi, sesemula jadi, senatural yang mungkin. Elakkan makanan dan minuman proses seperti yang dalam paket, dalam tin, atau dalam botol. Jangan suka minum semua, makan semua makanan yang sudah dipaket, dikilang. Seperti yang dikatakan bahwa makanan yang dikeluarkan daripada kilang-kilang itu adalah tidak sehat. Makanan yang dikeluarkan daripada hutan-hutan tumbuhan semula jadi itu lebih sehat. Elakkan terlalu banyak makanan berunsurkan karbohidrat mudah ataupun simple karbohidrat. Makanan seperti ini adalah nasi, mie, roti, tepung, dan gula. Elakkan makanan itu sedapat-dapat yang mungkin. Kalau makan pun biarlah makan sesedikit yang mungkin. Lebihkan makanan dalam bentuk tubuhan dan protein binatang seperti ayam, daging, ikan, dan telur. Sekali lagi saya ulang, lebihkan makanan dalam bentuk tumbuhan, yaitu sayur-sayuran dan buahan, dan protein binatang seperti ayam, daging, ikan, dan telur. Tetapi kurangkan karbohidrat simple seperti nasi, mie, roti, tepung, dan gula. Oke, yang kedua, minum sekurang-kurangnya 1,5 liter hingga 2 liter air kosong dalam sehari, dalam 24 jam. Air kosong, bukan yang manis, bukan yang ada apa-apa campuran. 1,5 hingga 2 liter dalam sehari. Itu yang paling kurang. Kalau kita selalu exercise, selalu berpeluh, kasih tambah lagi sampai 2,5 sampai 3 liter pun tidak apa. Elakkan minum-minuman yang manis dan diproses. Nah, sekali lagi semua ini selalunya di dalam botol ataupun dibuat oleh tangan manusia. Elakkan, kurangkan sekurang-kurang yang mungkin. Amalkan minum air kosong atau teh kosong sahaja. Yang ketiga, amalkan riadah jasmani selalu. Amalkan exercise selalu. Pastikan semasa exercise kita akan berpeluh dan bernafas tercungap-cungap. Artinya kita cukup penat masa exercise, bukan lugai-lugai, bukan santai-santai exercise, karena tidak ada kesannya terhadap kesehatan kita jika exercise itu terlalu relax. Ramai orang bertanya pada saya, adakah gardening itu satu exercise juga? Adakah sapu-sapu rumah, buat kerja di rumah itu satu exercise juga? Iya, betul, dia memang exercise kalau kita buat sampai berpeluh-peluh dan tercungap-cungap bernafas. Artinya dia cukup memenatkan. Tapi kalau kerja gardening kamu atau kerja menyapu rumah kamu itu kamu bersiul-siul santai-santai, tidak rasa penat apa-apa, mungkin bukanlah dikategorikan sebagai exercise ataupun riadah. Cara yang terbaik untuk mengira sama ada exercise itu cukup kuat ataupun cukup memenatkan adalah dengan mengira kita punya kadar denyutan jantung. Jika kadar denyutan jantung kita sudah jadi laju dan sekitar 80% daripada kadar maksimum, maka memang penatlah kita punya exercise itu, berbaloilah exercise itu dilaksanakan, dan dia adalah suatu exercise yang menyehatkan badan. Kadar denyutan jantung maksimum manusia adalah lebih kurang 220
tulak umur kamu. Kemudian 80% daripada itu adalah 80/100 kali jumlah yang kamu dapat tadi. Sila Google juga untuk cara yang lebih mudah difahami. Oke, nomor 4. Pastikan berat badan kita sehat bersesuaian dengan tinggi kita. Oke, orang yang terlampau gemuk, orang yang terlampau kurus memang tidak sehat. Macam mana pun kamu berhujah biar gemuk asal sehat, tidak betul. Orang yang gemuk berlebihan berat badan tetap tidak sehat. Oke, so kekalkan berat badan yang sehat untuk tinggi kamu. Macam mana? Kira kamu punya body mass index, BMI. Body mass index yang sesuai adalah antara 18 hingga 24 lebih kurang, macam itu. Dan cara mengiranya senang saja, kamu Google saja boleh dapat semua itu. Body mass index antara 18 hingga 24 itu oke. Disitulah kamu dapat tahu berapa berat badan kamu yang sesuai dengan tinggi kamu. Kekalkan berat badan yang sehat untuk tinggi kamu supaya badan sentiasa sehat. Nomor 5. Pastikan dapat tidur yang cukup. Tidur yang cukup adalah antara 6 hingga 8 jam dalam satu hari. Kalau boleh biarlah tidur berterusan tanpa putus-putus, dan kalau boleh biarlah tidur itu dari sekitar 10-11 malam sampailah cukup 6 hingga 8 jam dalam satu hari. Oke, tidur yang nyenyak, tidur pada masa yang sesuai, tidur pada situasi yang cukup gelap dapat menyebabkan badan kita merembeskan hormon-hormon yang menyembuhkan sebelah malam. Dan itu yang menyebabkan mereka yang cukup tidur pada masa yang sesuai, lebih sehat badannya. Seterusnya, yang nomor 6 adalah kita kena urus dan elakkan puncak stres di dalam kehidupan kita seharian. Tekanan emosi, tekanan mental, fisikal, rohani yang berlebihan menyebabkan kita akan terasa stres. Dan bila kita stres, daya tahan badan kita akan turun, maka kita akan mudah terkena penyakit. Sekali lagi saya katakan, tekanan emosi, tekanan mental, tekanan fisikal, dan jangan lupa tekanan rohani juga boleh menyebabkan badan kita semakin stres. Oke, kurangkan sekurang-kurang yang mungkin semua puncak stres. Cari dan amalkan aktiviti yang boleh mengurangkan atau menghilangkan stres bagi kita secara pribadi. Seterusnya, nomor 7. Jangan sama sekali mengambil bahan yang beracun di dalam minuman dan makanan dan hidupan kita seharian, seperti alkohol, rokok, dadah, sabu, dan sebagainya. Semua ini menurunkan daya tahan badan kita, bukan saja menurunkan daya tahan badan kita, bahkan dengan secara terusnya merosakkan tubuh badan kita juga. Elakkan dadah, rokok, alkohol, sabu, dan sebagainya yang memang kita ketahui merosakkan tubuh badan kita. Seterusnya, yang ke-8, ambillah makanan tambahan dengan tujuan kesehatan seperti multivitamin dan multimineral yang sangat mudah diperoleh dari kedai-kedai kesehatan, dari klinik dan farmasi. Ini sangat penting terutama sekali bagi kita yang sudah duduk di bandar yang tidak bercucuk tanam dengan semula jadi, di mana makanan kita semua kita beli dan perolehi dari kedai-kedai dan supermarket. Pastinya makanan dari kedai dan supermarket itu tidak cukup sudah vitamin, mineral, garam, galian dia. Jadi kita kena ambil makanan tambahan dalam bentuk multivitamin, multimineral, dalam bentuk suplemen, dalam bentuk kapsul dan tablet untuk menyehatkan lagi badan kita. Yang seterusnya, yang ke-9, janganlah duduk saturang-saturang, jangan bersendirian. Mesti sentiasa ada perhubungan yang sehat dengan sesama manusia. Mesti ada kawan-kawan, mesti ada kawan bercerita, mesti ada geng keras untuk kita meluahkan perasaan, untuk berjenaka.
bersenda gurau, dan mesti ada juga orang yang disayangi, orang yang dicintai untuk kita sama-sama hidup bersama-sama di dalam dunia ini. Oke? Hubungan yang sehat antara sesama manusia, hubungan seks yang sehat antara sesama manusia, sifat menolong dan sifat membantu sesama manusia, semua ini adalah nilai-nilai murni yang menambahkan lagi tahap kesehatan mental dan fisikal seorang manusia itu. Sifat-sifat negatif seperti marah-marah, dengki-dengki, iri hati, cemburu, jealous, dan lain-lain memang hanya akan merugikan diri sendiri, menyebabkan badan kita bertambah sakit, bertambah stres, dan bertambah kurang daya tahan badannya. Bukan saja dianggap sebagai karma, sifat-sifat yang tidak bagus itu, tetapi juga memang betul merosakkan kesehatan diri sendiri. Yang seterusnya, yang terakhir dan paling penting juga saya rasa adalah nomor 10, percaya kepada Tuhan. Tidak kiralah siapa Tuhan kamu, tetapi percayalah kepada suatu kuasa yang lebih tinggi daripada apa yang kita ada di dunia ini. Believing in the higher power, kita bilang. Ialah ini menurut kepercayaan agama masing-masing pun memang betul juga. Mereka yang lebih percaya dan lebih berharap kepada Tuhan mereka akan merasa lebih rileks, lebih tenang, dan lebih berserah di dalam hidupnya, menyebabkan kesehatan mereka akan lebih terjaga. Jadi sentiasalah percaya bahwa ada Tuhan yang sentiasa dapat dan mahu membantu Anda, tidak kira apa masalah yang Anda hadapi. Oke, itu 10 cara untuk menjaga badan kita supaya sentiasa sehat, supaya sentiasa kuat, supaya sentiasa dapat melawan penyakit, dan sentiasa dapat mengurangkan radang di dalam badan kita. Sila turuti semua 10 peraturan tersebut dengan sesungguh-sungguhnya di dalam hidup kita. Sekian dan terima kasih.